Tuni kipa um tah in Pu Helen, defense pa le loi themkhat in Peniel Care Center visit ahung bol uvin, nasatah in client ho apha ding lampi a tilkhouna anei jouvin, thilpha bolna jong ana bol in, hitobang lam, nam lamkai pha, lunglen tah inei jeh uvin, Pathen ithangvah uvin, Pathen in ama jong phatthei boh hen. Nadam diu kidei a. Nadam diu kidei a kibol hi a. Injo khat toh le muda ji ham. Vetha ji imacha jao lou chu a. Umpa nagel kho a. Koima chan tuni chan a hi lamkai in. Mi thei le mi mo le gal a galhang khat hi mi pamai hi tia taison nang kigel tha lai kikoi hi a. Ma ong hi. A fee pe dinga kisei ho hi koi tam kihe talou. Tuni la fee kidalha lou le. Na jo ni. Kiba ve atama fee ong. Organization ni kikai lu, kilou a, nang in nang ai lu no ke he lo a. Kai le, kai leo. Nang ya le nang jam ve da ham. Tua kahung ve nu hi bazar a kamu kilou a, nang vang sila kajiat. Last warning. Oh. Organization in chunga lamkai ding an sia kahung, kachama kahung lou. Ya hi nalim u lim lang kila, video kikap, nalim hoi tah kikoi jin. Nang kai to na wa kato kha wa la. Lom sa lo de ba. Ani ni ta kai kan. Na na. Na ai ta ka bam lo no langa se se hin. Ha? Ngaicha lou ta nung jam ta lou diu chu. Ngaicha le jam chu tu mi a ngaicha lou a jam lou diu ta. Tua hi athah kiman sese jong. Sum le pai itobang hung lut ding kihelou. Chulai a hi leiset ni a koiman na vah u hilou hintin. Sum le pai jong tamtah hin hol hung ngai ding, neh le chah jong i ngaito ngai ding, tuin ka lamkai ho kihoupi a. Anchang alu havai jong le, jat lam thah teitei ding, thah lut teitei ding ti gong. Ati chana sei a chu, nangho neh ding hol kiti jong hi. Drugs hol bet tema kigel a, kahina a kahol, kahol nom lou kati ta. Tunia vadoh chapang khat Thandal hi kei koma na mei a, sum jong kape nom lou. Ipe le lou a cho di ti kihai kipe nom lou. He no bang. Gou neo jong mi la kida ta sang in kati a. Kakou jia sang khat khat in na katoh ta sum kape chu. He chu tunia toh khom ti lamkai dang dang hon nan gel khom uva. Ti chu eihen khom u hi kipa me ti na la di chu. Organization a defense mopohna kahin la ni nia kana gel kha chu. I gamsunga pasal tampi tah lamsah lamlhang a kaikhu jeh jong in koman anom poi. Guchat jong anom poi. Hiche hi action la ding ahi tile, lou ju ahin, aneh ahin, organization a min, nahon neh uva, nahon don uva, iti jeh uva, apatna a. Hiche mopohna kalah lah a chu mi 40 val camp a kana hen. Tijat chu nahen lou le vang tuchung gal a jong gal kap umlou. Ipa san vang. Tia chu tunia i gal hi. Hiche a hi kichai ding ti nom lou pi. Hiche jat pi hi phatah a nalou neh nangol lou va. Ti mi sem val nangho jong thang khat ko kham niu tu le. Tia chu phat tamjo a hi sipai dinga nakigel u ngai ti nam sipai dinga. ABC organization kati lou pi nam sipai dinga nakigel u ngai. Tia hi, Tyson jong um a, Commander Gouneo jong um a, Boilen um a, Ajit um a. Jong te do ni kijam lou diu, drill na drill diu nalai chu lai ai. Na tahsa u nasem lou uva le namon gam diu ta la. Tia chu phat mang so jong le napu diu nalai bou chu. Tia chu physically fit hi ngai chu, gal nei diu chu. Gal nei pen a hi ken hin ko lou lou na ya kaman ding hi ti lou dingin. Gal nei sunga hi ipi ham khat beh a, neo khat beh a kapan thei kha le, ti lungthim a nakum lou uva le, hichan a min najol lou. Nao jong nakil lou uva le, kichen khao kilah uva le, kikhai li jeng tau, nava jong. Ikil lou thotho le, khao kilah ding kikhai li ding jeng chu solution chu. Tilou le, nangho va na ding jong kan hol diu. Jum jong ijum diu. Hia chu tunia hi, ijat namu jong kahen hi a. Neh thei themkhat kan pu a na. Neh thei themkhat kan pu a, neh uvin natin. Na phat lou diu le vang hiche kicho jong hi. Nangho toh damun a lut khom ding lhep bep ma kigel e chu. Neh na vai. Hia chu naphatpi diu le chun nikhat le sum le pai hilou, sa le nga jong hung kipo nalai ding. Ahivang naphatpi lou diu le naho loi thilpeh ding mipi ikhut a gu kichoi a don tasa khat kei. Hethei vang. Nalim namel u vet jongle, angeilou lang in la hiuvin la bu nepi nom nom lou tabang. Ikisuhtheng diu, itahsa sem diu, nahung doh teng ule drill themsa nahung pot diu chu. Nang cha nang go neo. Go neo. Class. Baba lian, nangho thu lang amasa nahung diu teu va. Adi nahung te. Adi nahung te. Le khau jong. Kasan. Kasan la. Hia chu, kasei banga chu. Nam khankho ding na diu, nangho nakilungset diu, natahsa nasem diu. Hiche hi panel care. Hichu aneiten jong dan neina ve tau. Aneiten chepi ding dan jong semna ve ta. Ahivanga tunia hi ipumpi uva hi nam a dinga thil phatbeh kabol thei dem? Jan hi date tunia rally ibolnauva, ikikhopnauva chu chowki a lamjot, akeng a hung chat theilou, chowki toh kithoa lamjot khat jong nam angailut dan chu rally a hung jao ve chu. Kithoa khankho jong kigel uvin lang, nangho loi idu du neh ding, idei dei gu ding, hinkho chavai man ding phat lou chu. Hia chu tehse hon in khu ahung kah teng le, meika khu aphelna dingin twi chim kihol poi chu. Twi ni a ithel le meika chu min ahi chun hethei vang. Manga chu lou le ne ne ta jong leu chun nakisem phat uva. Nidang lai naloi napai dinmun naphah lou u jongle themkhat beh a, nam a dinga ipi a kapan thei dem? Avel in seu te, hiche gal hi hiche a kichai lou chu. Aban ban um be nalai mai thei chu. Hia chu hijat hin gam khat beh, mun khat beh toh dinga nam huhdohna panla dan kigel lhah soh kei diu chu. Ahung jam bazar a kamu uva le, kajep diu jong lhaset thei lou diu. Nom na vang. Ha? Chi, mi jat jong kihet lou a themkhat kan po uva na. Ani chu hopdoh sah in lang ipi ti bol diu ham na. Chi hama ho hin lau han nang na. Ko jing ka ana. Chi mithai ham. Mithai chu te bang lang am ho che alu du pha lan ko lang la ta. La che bang te. Khat khat na kila diu chu. Ni ni lou pi chu. Ja ja kati tai. Khat khat no. Na lut diu phat na kila diu bou chu. Ni ko la sai hop diu ham chu na ham. Jingkah di hi ana. Ni ko he. Jingkah lang le hop thei ta chu. Jingkah lang le no na boi pin ta. Na lhin lou ham, chang lou ham? Ne thei kila se se chu te mu le hung vin lang. Mithai kila vin lang na room room cheng ta o. Yo ding dal vin na te. Khat khat in line in che tau. Line by line in. Ne thei kila sa ho chu o. Sila nga yang na lai ta. A lhin lou le, ne thei lhin lou le gari a um nalai chu. Sila nga de hi.